Ног азы агъоммӕ заводы поселочы цӕрӕг Тедеты бинонты хӕдзар фӕнык фестад. Ӕрцыдис дзы зынгсирвӕзт. Сӕ хӕдзар уыди цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Цӕгатаджы. Цалцӕггонд хӕдзар басыгъди бындзарӕй. Фондз адӕймаджы баззадысты ӕнӕ мулкӕй, ӕнӕ документтӕй. Ныртӕккӕ бинонтӕ сӕ хӕдзар хъавынц ногӕй саразынмӕ, фӕлӕ сӕм ӕхца фаг нӕй. Фӕлӕ, дам, бӕлас Фӕлӕ дам бӕлас куы акӕлы, уӕд дам уый дӕр йӕ сыхагыл банцой кӕны. Афтӕ рауад бинонты хъысмӕт дӕр. Цырд фӕлӕууыдысты сӕ сыхӕгтӕ ӕмӕ сӕ къабӕзтӕ. Хъуамӕ бинонты хъысмӕт фӕбӕллиццагдӕр уа. Тедеты уавӕры тыххӕй радзурынӕн спайда кодтам Осетия Ньюсы уацхӕсджыты ӕрмӕгӕй. Телты хсӕн цӕхӕр фестъӕлфыди ӕмӕ Тедеты бинонтӕм цы мулк уыди, уый фесӕфти цалдӕр минутмӕ. Сӕ хӕдзар уыди цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Цӕгатаджы. Ӕртӕ зары фӕци, цыдӕриддӕр сӕм уыди, уый: документтӕ, ӕхца ӕмӕ дзаумӕттӕ. Зынг сирвӕзт хуыссӕнуаты ӕппӕт телтӕ дӕр баст уыдысты иу ранмӕ. Арты цӕхӕр фыццаг сывӕллӕттӕ федтой ӕмӕ мӕм рахъӕр кодтой, судзӕм, зӕгъгӕ. Цалынмӕ телефонӕй сыхӕгтӕм дзырдтон, уӕдмӕ фӕздӕгӕй уынгмӕ рацӕуӕн нал уыди. Нӕ цот ма ӕддӕмӕ разгъордтой, гъе афтӕмӕй хӕдзарӕй ницуал баззад. Адӕм фӕлӕбурдтой сыгъдӕттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Социалон хызты сын ӕмбырд кӕнын райдыдтой ӕхца. Баххуыс сын кодтой амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр. Уыдон бинонтӕн хӕдзар баххуырстой. Дзӕуджыхъӕуы администраци сын радта 500 000 сомы, фӕлӕ уыцы хцайы хӕдзары сӕр дӕр нӕ сӕхгӕндзысты. Ис мын ӕртӕ сывӕллоны, мӕхӕдӕг кусын дзулфыцӕгӕй, исын 10 000 сомы. Афтӕмӕй цӕрӕм, нӕ къухтӕм ӕмхасӕнтӕгӕнгӕйӕ. Разынди ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ Тедеты бинонтыл чи нӕ бацауӕрста. Сӕ паспорттӕ кӕй фесӕфтысты, уый тыххӕй сӕ фӕивар кодтой ӕмӕ сӕ алкӕмӕй дӕр бадомдтой фӕйнӕ мин сомы ӕмӕ ӕрдӕг. Афтӕмӕй та закъонмӕ гӕсгӕ бинонтӕм зынгсирвӕзты тыххӕй официалон гӕххӕтт куы уа, уӕд сын ног документтӕ хъуамӕ лӕвар скӕной. Осетия Ньюсы редакци бацыди горӕтгӕрон районы администрацимӕ. Уым сын зӕрдӕ бавӕрдтой уавӕр сбӕрӕг кӕнынӕй ӕмӕ сын се хца фӕстӕмӕ раттынӕй. Ӕхцайы ӕмӕ нӕм дзаумайӕ дӕр нӕ сыхӕгтӕ кӕсынц. Йӕ бон кӕмӕн куыд уыди, афтӕ нын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ кодтой. Се ппӕтӕй дӕр стӕм бузныг. Мӕнӕ нын нӕ хӕдзар самайынӕн дӕр ӕххуыс кӕнынц. Бинонты хистӕр йӕ куыст ныууагъта, сыхӕгтимӕ йӕ хӕдзар аразы ногӕй, хицауадӕй сын ничима баххуыс кодта. Хъыгдардбаййафджытӕ сӕ курдиат бахастой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлыны тыххӕй. Цӕмӕй сӕ хӕдзары ногӕй ӕрцӕрой, уымӕй сӕ ныфс дарынц ӕрмӕстдӕр Битарты Вячеславыл. Гуыбаты Люда, Ирыстоны хабӕрттӕ.